Sarani Katólika Munisípiu Dili halo prosisaun husi Igreja Balide to'o Largu Lecidere, hodi selebra festa Corpo de Deus. Loron 16 fulan Juñu tinan ne'e, nu'udar loron importante no espesiál ba sarani Katólika iha mundu, inklui mós Timor-Leste ne'ebé maioria sarani Katólika, hodi selebra festa Corpo de Deus. Iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, sarani sira selebra loron Corpo de Deus ho prosisaun ne'ebé hahú husi Parókia Imaculada da Conceição Balide Dili, to'o iha Largu Lecidere Dili. Prosisaun ne'e prezide husi Kardeál no Arsebispu Dili, Dom Virgílio do Carmo. Hafoin prosisaun, Dom Virgílio hateten, prosisaun tinan ne'e espesiál tanba iha tinan rua liubá, sarani sira la konsege realiza prosisaun ne'e tanba pandemia COVID-19. Partikularmente, iha ha'u-nia reflesaun, ha'u konvida ita atu haree liuliu liga ho tema dioseze ninian ne'ebé dehan ko'alia kona-ba Eukaristia ho ekolojia, ambiente. Ne'ebé dala barak ne'e sempre sai buat ruma ne'ebé ita hanoin buat haketak malu ba ita, Amu Papa konvida ita haree oinsá dehan katak loloos ne'e buat rua ne'e iha relasaun ne'ebé besik liu tebetebes. Tanba sá? Tanba Jesus, maski Maromak nia Hilli sai ema ne'e halo an moris iha mundu ida-ne'e, iha rai ida-ne'e, iha ambiente ida-ne'e, han ai-han mundu ida-ne'e nian, hela iha mundu ida-ne'e, husi ne'e mak nia moris, nia enkarna nia an, i halo fatin ida-ne'e sai lulik no santu. Ita mós dehan loloos ne'e ita iha situasaun de krize globál ida kona-ba ambiente ne'e konvida ita atu, liuliu ita sarani sira atu iha liután domin boot ida-ne'e, hatene kuida, hatene tau matan. Entaun ne'e, wainhira ko'alia kona-ba festa Corpo e Sangue tinan ida-ne'e ninian, partikularmente konvida ita sarani atu haree liuliu ba iha parte ida-ne'e. Oinsá ita hadomi mós ita-nia ambiente, ita-nia natureza, ita ne'ebé atu nune'e halo fatin ne'e furak, labele sai fali fatin ida ne'ebé dala barak sai ameasa ba ita ema nia moris rasik. Governu Timor-Leste liuhusi Dekretu-Lei númeru 10/2005 fiksa loron feriadu nasionál sira hotu, inklui mós loron 16 fulan Juñu, nu'udar loron feriadu nasionál, hodi selebra loron Corpo de Deus. Fátima Pereira, Tito Silva, GMN.